Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw meˍ ha pa 17 nyi, shinˉ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yeˬ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ hiˉ maˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi shawˍ nyi leh te tawˆ la ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la leh yeˬ la daꞈ la chehˇ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, uiˍ la daꞈ la leh awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ hk'awꞈ ponˬ ve, maˇ daꞈ-o ve, maˇ yehˇ g'a-o ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o daˇ pyaˇ k'oˆ ve le, awˬ baˇ lonˉ g'awˇ-e ve aꞈ hk'e te caw leh awˬ taˍ ehˉ awˬ hk'oˆ tehˬ piˇ k'o, oˇ ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ te taˉ ve. Oˇ ve aꞈ te taˉ leh hk'awꞈ nawˉ k'o, hteˆ baˆ leh, hteˆ baˆ naˉ aˉ caˆ hkeh, awˬ caˆ hkeh aꞈ hk'oˆ k'awꞈ aˉ pfuhˍ leh ngaˬ hui kehˉ shehˆ baˆ naˉ hteˆ baˆ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ la ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ CD te ve, DVD te ve, chi beuꞈ k'o disk ehˉ teˇ hpaˍ, hard disk teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ ca g'a-o le. Kehˉ shehˆ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ le, radio kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ htaiˍ mvuh la pa la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ-o ve teˇ hpaˍ k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ ce k'ai yawˇ k'ai taˉ ve. Chaw yaˇ yehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'e yoˬ. Chi pa taw a sho-eˬ htaˇ ve mawˇ, a sho-eˬ htaˇ ve mawˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ mawˇ k'awꞈ g'aꞈ ca la ve. Oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te yehˇ taˉ ve le k'oˆ ve g'a shiˍ gaˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, awˬ ha hk'awꞈ le, nyiˇ shehˆ ha hk'awꞈ, awˇ ngaˇ ha hk'awꞈ, awˬ hiˉ hk'awꞈ gaˬ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Teˇ hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve hk'e le, teˇ hpawˇ lo k'o a sho-eˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, shaˍ teˇ shaˍ g'aˬ teˇ g'aˬ mehˬ k'ai mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ leh uiˍ la chehˇ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn hiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hiˉ maˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ huˉ yiˍ leh maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˉ k'ai tuˬ, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ yeˬ chehˇ ve teˇ maˇ heˆ. Uiˍ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Tcuh yaˇ liꞈ 2:42 awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ taˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ teˇ hpaˍ chi maˇ g'a mehˇ tuˬ awˬ pon, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˬ yaw laˬ ve hk'e le bvuhꞈ laˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hpehꞈ chehˇ taˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chi ve hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, chaw yaˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ leh te g'a ve hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma hawˍ ve le, hk'aˬ ma na yuˬ chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ hui chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve, chi bon lawˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ bon lawˬ ve, bon yehˬ hk'aw chaw moˍ lonˉ kaꞈ teˇ geh bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ceˇ a leh kaꞈ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve k'oˆ chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ bon lawˬ ve maˇ heˆ. A shu htaˇ Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve a tiˉ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ geh pawˇ te ve, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ yuˬ ve. Tcuh yaˇ chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, Peˍtruˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaꞈ nawˉ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ leh sheh k'ai ve, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve ဝမ်းနည်းခြင်း maˇ te le. Moˉseˍ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te le, yawˇ ve awˬ pfuhˍ Yeˍtruˆ k'oˆ piˇ ve hk'e, 50 g'aˇ, 100 g'aˇ, 500 g'aˇ, 1000 g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ awˬ hoˉ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, uˉ peunˍ tcuh ve, kanˉ suhˉ jehˬ tcuh ve law tawˆ k'ai leh 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ hu tawˆ ve, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hu tawˆ ve, kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve, Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ k'o, pawˇ te ve tcuh yaˇ k'o tcuh yaˇ kanˉ te, maˍ piˇ paˍ k'o maˍ piˇ paˍ te, ga piˇ paˍ k'o ga piˇ paˍ te k'oˆ yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, saˍ laꞈ k'o saˍ laꞈ kanˉ te, committee k'o committee te, bon kawˇ k'o bon kawˇ te, ceˇ ceuˬ yaˇ k'o ceˇ ceuˬ yaˇ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e htaˇ chehˇ kuiˬ yeˬ ve, saˍ laꞈ kanˉ kaꞈ bon kawˇ teˇ hpaˍ bon kawˇ k'awꞈ te a laˇ k'o, saˍ laꞈ kanˉ kaꞈ committee teˇ hpaˍ ka ma ka teˇ hpaˍ chi, saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hk'e le k'awꞈ te k'ai a laˇ k'o, hpu li pehˉ li hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Tcuh yaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ ve, a lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ paˍ k'oˆ leh G'uiˬsha fuiˍ teh ve cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ hk'ehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh kanˉ te htaˇ, pawˇ daꞈ te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ chehˇ g'a ve mehˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ hoˉ naˬ g'a hu tawˆ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2 ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, shaˉ hkiˆ hkanˍ sheˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ geh g'a kaˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Tiˆmoˉseˍ Pawˇluꞈ geh g'a henˇ taˍ leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ maˍ piˇ puiˉ tuˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ geh henˇ a ve, nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ hk'a leh maˍ g'a g'euˆ g'a ve chaw htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ tiˉ te leh teˇ co-e ma te peuˬ maˇ g'a. Moˉseˍ awˬ co-e peuˬ a laˇ k'o, Yawˇshuˆ te la ve, Yawˇshuˆ co-e peuˬ a laˇ k'o, Eˇliˇyaꞈ hui Saˍmo-eˍlaˆ, Eˇliˇ hui Saˍmo-eˍlaˆ hui teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ awˬ hoˉ naˬ k'oˆ ve chaw hu tawˆ leh tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, kanˉ te tuˬ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve maˍ piˇ ve, Tiˆmoˉseˍ nawˬ kaꞈ nawˬ maˇ te g'a htaˇ gaˬ k'o, te tuˬ ve hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve chaw nawˬ k'awꞈ caˉ leh maˍ piˇ mehˍ k'o, caˉ htaꞈ caˉ ma maˍ piˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ te sheh k'ai ve k'o, chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te suh ve maˇ heˆ. Yawˇ k'o yawˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ k'ai maˇ g'a, uiˍ la maˇ g'a. Lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon program le, အစီအစဉ် laiˉ kaˇ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a gu tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te gu htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ hoˉ te tuˬ ve chaw yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yoˬ law k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ mawˇ la leh suh peuˬ-e kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ co-e k'awꞈ caˉ leh yeˬ chehˇ tuˬ cawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi haꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve g'a cawˬ tuˬ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma g'a cawˬ tuˬ ve. Ngaˬ bon maˍ k'o, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nyi ma k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ a miˇ ma nyi ma k'aw ve, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ a nyi ma k'aw ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e a nyi ma k'aw ve, chi hk'e nyi ma k'aw laˇ k'o, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh ca g'a ve teˇ hpaˍ, awˬ pa ca kaꞈ awˬ e kaꞈ yehˬ k'a yaˇ kaꞈ yehˇ ve, awˬ e ca kaꞈ awˬ pa kaꞈ yehˬ k'a yaˇ kaꞈ yehˇ ve, yaˇ ca e laˇ ve kaꞈ teˇ geh te leh awˬ pa awˬ e kaꞈ loˍ k'o yehˇ ve, yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo. Yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ le. Yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˬ k'a g'a k'ai leh awˬ pa awˬ e maˇ nyi ve pa taw, awˬ pa awˬ e g'a tuꞈ hkanˍ ve hk'e le ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve k'o chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, teˇ geh yehˇ ve, teˇ geh caˇ ve k'o hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hpu shi htaꞈ hpu shi yehˇ hk'aˇ leh uˉ peunˍ hk'aˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Transparency, transparency tehꞈ k'oˆ ve, ပွင့်လင်းမြင်သာမှု, nawˬ kanˉ te ve nyi ma hteˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ vuiˬ nawˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'aˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te ve awˬ hk'aˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpu shi a caˉ daꞈ leh paˍ haˉ maˇ g'a cawˬ tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ. Hpu caˇ laˇ g'awˇ paˍ, hpu haꞈ shaˉ paˍ, hpu caˇ laˇ chaˍ paˍ, hpu yehˇ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e uˉ peunˍ ve yoˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ hkawˇ tiˉ na leh teˇ g'aˇ ve kanˇ paˆ tiˉ maˇ heˆ. Teˇ geh jehˬ daꞈ leh teˇ geh k'oˆ daꞈ leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te sheh k'ai htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la yeˬ la tuˬ ve maˇ heˆ k'o, hpu shi aꞈ pa taw leh shaˍ dawˆ paˍ lehˬ shaˍ chu ngawˉ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, hpu shi aꞈ pa taw shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpu shi aꞈ ca g'awˇ k'o awˬ leh meuˇ hpu shi aꞈ pa taw awˬ meh luˬ e leh bon kanˉ te k'ai maˇ g'a ve, hpu shi kanˉ aꞈ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ yonˍ g'a ve aꞈ pa taw hpu shi aꞈ maˇ heˆ kuiˬ awˬ lo yehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˆ daꞈ e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve pa taw, hpu law shi law aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ ve awˬ vuiˬ pehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ hkawˇ ပွင့်လင်းမြင်သာမှု nyi ma hteˇ ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ sheh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ chehˇ ve hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e le teˇ hkeh bvuhˇ ehˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ tuˬ, a le a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ law Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ g'a te jaˇ ve pa taw, kanˉ hkeuꞈ jaˇ leh, kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ tehꞈ ve, heh tehꞈ ve, kanˉ te maˇ g'a ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, htoꞈ ma te ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ve hk'aw lo teˇ ha pa, yawˇ htaꞈ a hkaw anˬ piˇ a, yawˇ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai piˇ, guiˇ gaˇ kuiˬ guiˇ piˇ. Yawˇ k'ai gaˇ ve guiˇ gaˇ ve yaꞈ k'aw k'ai g'a tuˬ yaꞈ k'aw hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh piˇ a, yawˇ k'ai piˇ guiˇ piˇ. Yawˇ g'aˇ jehˇ piˇ, g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ mehˆ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, a hkaw anˬ lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ ve, a hkaw anˬ lawˬ k'o a hkaw anˬ g'a piˇ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ loˍ k'o g'aˇ jehˇ tcuh ve, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ k'o awˬ g'aˇ g'a piˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ nyiˉ te leh g'aˇ tehꞈ leh, teˇ g'aˇ tiˉ heh tehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, teˇ geh kanˉ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e teˇ hkeh bvuhˇ ehˍ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ maw chaweh zuhˇ ehˍ hpehꞈ tuˬ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve a hkaw anˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ cawˬ k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, yawˆ yan daꞈ ve, taˍ uiˍ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ vuiˬ kaꞈ ga pfuhˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ laˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ htaˇ, hk'a maˇ awˬ vuiˬ maˇ g'a maˇ hk'a maˇ uiˍ g'a uiˍ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga pfuhˇ daꞈ ve pa taw, kanˉ chi zuhˇ ehˍ cawˬ leh yeˬ k'ai g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ taˇ chiˇ baˬ taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma ca shiˍ tuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw maˇ jaˇ ve pa taw maˇ k'awꞈ paw piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ k'o g'oꞈ keu ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o g'oꞈ maˇ keu teˇ pawˆ tiˉ awˬ caˆ tawˆ ve ceˇ. G'oꞈ keu-a k'oˆ leh yaˇ maˇ cawˬ puiˉ naˉ, awˬ caˆ tawˆ k'oˆ leh yaˇ maˇ paw g'a naˉ cheˇ-oˬ ve yehˬ le. Ca taw vaꞈ teˇ hpaˍ ceˇ ceˇ hu caˇ ve kaꞈ le, awˬ yehˉ maˇ paw tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ juˆ piˇ-a ve ceˇ. Chi pa taw awˬ yawˇ maˇ ca leh awˬ yehˉ maˇ, awˬ paˍ maˇ lawˬ ve pa taw awˬ yehˉ maˇ hu, awˬ yehˉ maˇ paw ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ yaˇ caˇ tawˆ-a ve hk'e le yoˬ. Maˇ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lonˉ ma lehˬ, aˬ htoꞈ ma lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˇ loˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ la ve, yeˬ chehˇ ve, leuˉ leh uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 29, Maꞈhtehˍ 20 ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ tcuh taˍ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mission to the World k'oˆ ve miˬguiˬ hk'a lehˬ k'ai leh, shaˍshaˍnaˍ kanˉ te tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le, Ministry in the Church Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te chehˇ-a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ chehˇ g'a ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la leh awˬ piˍ awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve, awˬ suhˉ awˬ suhˉ chehˇ kuiˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve leh uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ update te ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ upgrade te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a te ve, naˍ baˬ nyiˇ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ te leh hk'a peu-eˬ bon lawˬ ve g'a cawˬ ve, naˍ baˬ shehˆ, aˬ htoꞈ ma te ceuˬ kaꞈ teˇ geh pawˇ te ve g'a cawˬ ve, naˍ baˬ awˇ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ taˆ la tuˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve g'a te ve, naˍ baˬ ngaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ teˇ yehˬ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a shuˍ nyi ma k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve g'a cawˬ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ leh uˉ peunˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ awˬ pon heˍ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ chi aˬ miˍ, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e teˇ hkui ceh bvuhˇ-ehˍ ceh te-a leh peu-eˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ g'a keunˍ ve a hkaw anˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ ve hk'e le, awˬ nu ve chaw ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh sustainable church le, sustainable church hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ leh uiˍ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yeˬ chehˇ tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, uiˍ la chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, yeˬ kaꞈ yeˬ piˇ-oˆ, uiˍ kaꞈ uiˍ la piˇ-oˆ. Yeˬ kaꞈ yeˬ leh uiˍ kaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi ve hiˉ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ kawˍ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le yeˬ chehˇ tuˬ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hkuiˉ dawˇ lawˇ chi ve hiˉ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ taˍ sheˍ. Chi ve hiˉ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ lo kawꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ laˇ peuˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yeˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yeˬ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve bon lawˬ ve, teˇ geh pawˇ daꞈ ve, teˇ geh nyi ma k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ yeˬ chehˇ leh uiˍ la chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ yeˬ chehˇ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ tcuh law. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi chi yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na yuˬ g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh ve chiˇ aꞈ ve tanˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ bon g'a jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ leh, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ chehˇ piˇ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh sheh yuˬ laˇ. Aˉ hk'aw lo ceh g'a zuhꞈ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh bon lawˬ bon ca g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw k'o, na e la tcuh laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha nawˬ yehˇ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ ha paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma k'a chiˇ mvuh ve bon hkawˇ na ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu sheˍ la leh shaw pawˇ tuˬ ve le, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, zuhꞈ maˍ ve hk'e te kuiˬ tiˉ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ yoˬ. Jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shaw pawˇ taˍ loˬ. Yeˍsuˆ nyi htaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˍ k'oˆ taˍ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'o shaw hk'oˆ lo, oˇ kaˬ chaw k'o maˇ cawˬ, mehˆ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ yoˬ. Jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shaw pawˇ taˍ loˬ, shaw pawˇ taˍ loˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ